Ngoba so akamanizanga. Bafuna siwanyuse lo. Ngeke wathi azawushota. Joma men sawukhomba umngxunya ube yi-one. Sabethelela kwakule mingxunya ne. My parents and my uncle, they've said if I want to go to the bush, I must go to hospital first to see. But it was not my aims to go to hospital, you see. Everybody wants to go no matter what. And everybody wants to go there and come from there, not from hospital. That's why some of them would rather die there than go to the hospital, because they want to maintain their integrity and status. You see, that they endured, they are men. With this Mkomboti, they are going to cleanse the whole night. There must be a bottle of brandy. Ngoku ndizapha kuni mantombazana ngala makhwenkwe. Uyabona? Uyabona? Nanko mkhulu. Nantsi eyenu. Enkosi. Ungabikho. Yama ngothando le nto le. Ngothando. Akho no problem. Thando. Hello? Sengiba umsika nje bona bethi kuyafana uba unena se. Mina ke. Eh. Mina ingxaki kakhulu. Eh? Hayi so. Andinazo ke. Yabona yi-chance beyithatha. Ndiqonda malume. Le nto le. Ba le nto ithetha nyhani ke malume. Akhona uba ndinazo ngoba. Efana unazo nyhani Xa yazi. ndiprovayidwe Nam ziyanantsika le. Enye izinto. Ingathi ikhona into. Hayi ndoyike mna. Hayi, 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 hayi. Xa wenze rongo bayayazi le nto bayenzayo. Ewe, ngumalume. Abavalekanga, abavalekanga. Malume. Bayayazi le nto bayenzayo aba bantu. Because it's dangerous even to him. Ewe, kade you You see? supposed to do like that. Akho nto irongo. I want to fetch some protective rubber gloves. Why? Because we're going to shave Linda's hair. So before he goes to the circumcision school, he ought to be cleanly shaved. So here are the rubber gloves. I don't shave. I go through. Akho. Bambi kwekho. Ndiphethe le nto lebukhali le nto ndiphethe. Iyashiyeka. Kukhula ivesti leyo. Kukhula ivesti. Sohlala ohlobo uhleli nga. Ewe man. Sohlale bhaxa ngathi hayi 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 mani madoda mani. Hama ikhulwe ibhlukwe nayo. Hama ikhulwe ibhlukwe. Phakamani. Phathe kakuhle buye. Alala, alala, alala. Iphathe kakuhle buye. Alala abuye mntanam. Alala. Hamba phophosi. Ubuye. Akhona amampondo, akhona amampondo mise. Onyawo zathashwa ndayeli. Bakhona ojola impumlo ezinkulu. Wasakhala isidripa. Bakuthiwa siqale kwelaa cala. Each and every boy must go to the clinic, must see the doctor, must go to the clinic to be tested before he can circumcise. So these are the proof, because when he comes out of the clinic or from the doctor, it is only then when he can circumcise the boy. Otherwise, there is some trouble. Maninji abakhwetha apha endibolusileyo. Ewu, ndiyabona uba ngoku about 20 bayile kwi-18 years okanye kwi-25 years ababesuka ababeluswe ngoogqirha. Abanye ndabalingisa nje, wathi kanti lo gqirha ke uyakwazi ukolusa. Ndabalingisa nje ke, bona babengena-IV bona ke. Mna ke ndathi nje ngomkhonto kubo, ndathi nje kancinci nje, ndathi nje mama kubekho inxeba. Ndathi ke ngoku uyindoda. Babotshwa ke emveni kwe-4 days, about 7 days, baphila, bayazi ba ke ngoku bangamadoda. Naku number 1, yabona, naku number 1, naku number 2. These days, you find that the youngsters know that transmission of HIV AIDS is through other things and the blood at the same time. So, what happens with the traditional surgeons? We don't expect the traditional surgeon to have less than 10 traditional knives, circumcision knives. So that if he's going to circumcise five boys that day, he's going to use one for each boy. Indoda. Indoda. Zavumile. Saqoma. Kule nto ikhoyo ngugqirha ophononongayo ngayo kuyo yonke loo nto, amoluse ngokwagqirha uba uyayazi ke unezinto zakhe zokumnyanga. Akho ngxaki kuloo nto, andiqondi uba kukho ingxaki, andiqondi uba kukho ingxaki kuba wakuphuma phaa kwagqirha isiko lakwaXhosa funeka ubheke entabeni uyokwenza isiko lasentabeni ngokwesiko lesintu. Ugqibile ke ngoku uyindoda, soze abanye bakweye bakuthiwa hayi lo uyindoda. Custom is secondary to the existence of a person. So we cannot let people die because of the custom, getting things like septicemias and die there. And they understand that now. If this thing doesn't work, then an alternative must be looked at. Aphina indoda. Onke amadoda. Nqash mkhwetha. Ah. Leli kahle. Aleli kahle manje. Ngiyakholwa manje. Akho nto uyivayo. Hayi, ayikho manje. Akwana ngiyacingela manje. Uthi kutheni mntaba? Imbangi basomqabe ufuna beyibhokhwe afane nabanye abakhwetha balapha, angaqondakali uba ungulinda. Yeah, it's nice. Sometimes it's bad, but it becomes nice sometimes. Yeah, I'm comfortable because these guys, you see, they are the guys who guide me here, and they treat me like umkhwetha. Ubudoda bunzima. Emakadini kanem. Don't change that dial, re sa ya papatsong.